Ech sinn de Mich, Firma Holzbau Neumann vun Hiefenech. Fir eis ass wichteg fir gréisstméiglechen Deel vu regionalem Holz ze verschaffen, well mer domat d'Transportweeër ganz kleng halen. Wann een de Stamm sech fir d'éischt mol ukuckt, muss ee jo schonn e bëssen eng Iddi hunn, wat een dorauser wëllt schneiden. D'Holz seeën an sech, dat ass e komplett Handwierk fir sech. Dat weess jiddwereen, deen hannert enger See schafft. Also et gi vill Méiglechkeeten e Stamm anzeschneiden, well en ass net einfach perfekt kreesförmeg dacks an och a senger Richtung ass en net komplett riicht. Dann ass den Challenge ebe fir esou mann wéi méiglech Offall do ze hunn a sou vill wéi méiglech Wäertholz aus deem Stamm elo erauszekréien, fir effektiv virun ze verbauen. Wa mir aus engem Stamm Blockwuer schneiden, dann ass et ganz wichteg, nodeems een d'Scheiwe geschnidden huet vum Holz, datt d'Stapellate schéi propper dozwëschent geluecht ginn an der selwechter Stäerkt. D'Holz wäert nämlech elo ufänke mat dréchnen. Dat heescht, esou vill wéi et fänkt un schaffen, et dréint sech, da gëtt et och gebonnen, fir datt et méi als feste Pak zesumme bleift an da soll et laang, méiglechst laang mol dréchnen. Mat der klenger Seeërei, déi mer eis hei e bëssen ageriicht hunn, si mer och ganz frou doriwwer, datt mer kënnen zu där regionaler Wäertschöpfungsketten eppes dozou bäidroen. Dat heescht, méiglechst vill Holz hei aus der Géigend, aus dem Bësch verschaffen an och méiglechst vill dovunner natierlech genau erëm hei an der Regioun opzeriichten oder deem ze liwweren, deen eppes wëll domat maachen.